Viens sur mon cœur, âme cruelle et sourde, tigre adoré, monstre aux airs indolents. Je veux longtemps plonger mes doigts tremblants dans l'épaisseur de ta crinière lourde, dans tes jupons remplis de ton parfum, ensevelir ma tête endolorie et respirer comme une fleur flétrie le doux relent de mon amour défunt. Je veux dormir, dormir plutôt que vivre, dans un sommeil aussi doux que la mort. J'étalerai mes baisers sans remords sur ton beau corps poli comme le cuir. Pour engloutir mes sanglots apaisés, rien ne vaut l'abîme de ta couche. L'oubli puissant m'habite sur ta bouche, et le léthé coule dans tes baisers. À mon destin, désormais mon délice, j'obéirai comme un prédestiné, martyr docile, innocent condamné, dont la ferveur attise le supplice. Je sucerai pour noyer ma rancœur le népenthès et la bonne ciguë, au bout charmant de cette gorge aiguë qui n'a jamais emprisonné de cœur. Je te donne ces vers, afin que si mon nom aborde heureusement aux époques lointaines, et fait rêver un soir les cervelles humaines, vaisseau favorisé par un grand Aquilon, ta mémoire, pareille aux fables incertaines, fatigue le lecteur ainsi qu'un tympanon, et par un fraternel et mystique chaînon, reste comme pendu à l'urine au thème. Être maudit, acquis de l'abîme profond, jusqu'au plus haut du ciel, rien, hors moi. Oh, toi qui, comme une ombre à la trace éphémère, foule d'un pied léger et d'un regard serein les stupides mortels qui t'ont jugé amer, statue aux yeux de jais, grand ange au front des reins. Je suis comme le roi d'un pays plus vieux, riche mais impuissant, jeune et pourtant très vieux, qui de ses précepteurs méprisant les courbettes, s'ennuie avec ses chiens comme avec d'autres bêtes. Rien ne peut l'égayer, ni gibier, ni faucon, ni son peuple mourant en face du balcon. Du bouffon favori, la grotesque ballade ne distrait plus le front de ce cruel malade. Son lit fleur-de-lysé se transforme en tombeau, et les dames d'Atour, pour qui tout prince est beau, ne savent plus trouver d'impudiques toilettes pour tirer un sourire de ce jeune squelette. Le savant qui lui fait de l'or n'a jamais pu de son être extirper l'élément corrompu, et dans ces bains de sang qui des Romains nous viennent, et dont sur leurs vieux jours les puissants se souviennent, il n'a su réchauffer ce cadavre hébété, où coule au lieu de sang l'eau verte du